Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg los yog tsoom fan sawv daws. Zoo siab ntau hnub no kuv Zaj Xyooj kuj rov qab los npaj tau ib zaj tham txog yawg Tshuas Tshaj tua phim nyuj vais nyob rau sab khaib nyiaj yeej hauv Naj Phua ntawd rau peb sawv daws mloog ua ke na. Yog li no kuv thov yaum coj caw tsoom phooj ywg los yog tsoom fan sawv daws txhua tus nej ua siab ntev nrog kuv Zaj Xyooj mloog zaj no, seb kuv ho yuav muab tham tau txawv thiab txaus ntshai lom zem zoo mloog npaum li cas na. Zaj no mas raws li tus kws nws muab tuaj rau kuv mas nws hais tias lub tsam thawj ntawd yog xyoo 1960. Nyob rau lub teb chaws no mas nws yog lub teb chaws lawv hais tias Naj Phua Pas Mooj sab roob Xav Leej ntawd no na. Ces lub tsam thawj ntawd mas tsoom mloog sawv daws, nej cov uas nej nyob rau sab no nej yeej paub. Lub teb chaws no ntawm uas khaib nyiaj yeej dej Naj Phua Naj Xees sib tshuam ntawd los rau sab Pas Xoom no no mas lub caij nyoog thaum xyoo 1956, yog nco tsis yuam kev mas yog 56 no na, raws li tus kws tham rau kuv nws hais. Lub caij nyoog thaum xyoo 1956 los mus rau thaum xyoo 1992 no na, mas kuj xws li yog muaj niam no, raws li cov Hmoob lawv nyob lub teb chaws Naj Phua ntawd lawv tham mas yog muaj ob tug phim nyuj vais. Ob tug tsiaj no no mas nws nyob rau ntawm uas hauv Naj Xees los mus rau Naj Phua sab khaib nyiaj yeej ntawd thiab los mus rau sab Pas Xoom no. Mas ob tug tsiaj no mas nws niam no lub tsam thawj ntawd mas nws hem cov Hmoob uas lawv tuaj mus tua cov nquab sab uas khaib nyiaj yeej ntawd thiab niam no cov Hmoob Naj Phua, Hmoob Xu Phua uas lawv tuaj mus ua xa nas rau sab taw Xav Leej ntawd mas ob tug phim nyuj vais no hem hem sawv daws no na. Hais li ntawd kuj tsis tau tom thiab, tiam sis ob tug tsiaj no no mas nws los hem sawv daws mas nws ua tau ib lub suab sawv daws ntshai ntshai no na, hais li cov Hmoob Xu Phua lub tsam thawj ntawd lawv tham. Nws ua tsis paub xyov ob tug tsiaj no mas xyov yog txiv los yog niam los xyov yog niam no, ob niam txiv los xyov yog li cas li no na, tiam sis ob tug phim nyuj vais no no mas nws ua tau ib lub suab poj niam cuab npua no na, raws li cov Hmoob lawv nyob Naj Phua ntawd lawv tham lub tsam thawj ntawd. Nws ua mas zoo li niam no, koj mloog mas yeej yog nkaus ib lub suab poj niam ntag no na. Koj mloog tsis zoo mas koj xav hais tias ntshe yog poj niam cuab npua no, tiam sis nws ua rau puag pem tej hav zoov loj. Koj mus yos hav zoov mus pw ib leeg pem tej hav zoov loj es yog tej hmo twg hnov cuab npua cia li cuab npua seev yees puag pem tej taw roob tej kaum hav tuaj ces yog ob tug phim nyuj vais no xwb no. Lub tsam thawj ntawd raws li cov Hmoob Naj Phua lawv tham tham mas lawv hais li ntawd. Ces lub tsam thawj ntawd mas yog xyoo 1960 no na, lawv nyob rau sab Naj Phua no ces txawm muaj ib tug yawg hu ua yawg Nkaj Yias no. Mas yawg Nkaj Yias lawv no mas lawv yog cov Hmoob tom Xyoob Txias, tiam sis lawv tsiv los mus nyob rau sab Xu Phua ntawd. Thiab txawm muaj tus no mas nws yog niam no lawm tub lawm, yog hu ntawm yawg Nkaj Yias lawv ces yog Phaj Tub hu ua Ntsuab Foom no thiab. Muaj ib tug hluas mas tus hluas no no mas yog Ntsuab Foom tus kwv tus tub no na, hu ua Kum no. Ces lawv peb txiv yawg tub no lawv txawm tuaj hais li ntawd mas lub tsam thawj ntawd ntawm uas khaib nyiaj yeej ntawd mas muaj ib lub poov na. Lub poov nquab no mas nquab hauv hauv tas zog lub tsam thawj ntawd mas lawv xuas vas cuab no na. Raws li tus kws tham rau kuv mas nws hais tias lawv xuas vas cuab. Mas kuv Zaj Xyooj los kuv kuj tsis tau paub hais tias xyov yog ua li xuas vas cuab nquab no yog cuab li cas, tiam sis tus kws nws tham rau kuv mas nws hais li ntawd. Tej zaum nej cov niam cov txiv los yog nej tsoom mloog sawv daws nej kheev cuab cov nquab no xuas vas cuab li no tej zaum nej yeej paub. Ces lawv peb txiv tub no mas hais li ntawd lub tsam thawj ntawd mas tus hlob Ntsuab Foom no nws muaj ib lub vam, yog cov vam cuab nquab ntawd ntag. Ces lawv txawm hais tias sib yaum hais tias tuaj mus cuab nquab pem khaib nyiaj yeej, rau qhov lub poov ntawd mas lub tsam thawj ntawd mas nquab coob coob ne, yog koj tuaj ncaj rau tej hnub uas ntuj tshav tshav na, yam lub ob hlis ntuj peb hlis ntuj dej me me es ntuj tshav tshav ntawd na, sov sov ntawd mas koj tuaj cuab mas ib zaug no mas yeej mag txog li 100 200 tus li no na, hais li ntawd. Rau qhov lub caij nyoog ntawd mas sab teb chaws no tsiaj yeej coob thiab hav zoov loj thiab. Ces lawv txawm tuaj peb tug, lawv peb tug yawg txiv tub no lawv tuaj ces lawv nqa ib lub vam thiab. Kwv ob rab lub tsam thawj ntawd mas lawv yeej muaj cov phom yim teg lawm. Kwv ob rab yim teg, ces lawv tuaj ces tuaj mus txog rau pem khaib nyiaj yeej no tuaj mus xyuas lub poov tag, tuaj mus ua chaw niam no khuam vam rau tag ces tus yawg Nkaj Yias no txawm hais rau tus tub Ntsuab Foom no na, tus no mas yog tub Ntsuab Foom, yog hu li yawg Nkaj Yias no mas yog tub Ntsuab Foom, ho yog hu li tus tub Kuv no mas yog hlob Ntsuab Foom no na. Ces yawg Nkaj Yias txawm hais rau tub Ntsuab Foom hais tias, Tub, niam no peb twb ua tau chaw tas lawm ces ua no, tub Kuv neb nyob no na, tub Kuv neb nyob no tso kuv mus xyuas lawm pem Naj Xeem thiab Naj Phua sib tshuam peb. Tsaib no koj yawm txiv peb tuaj mas muaj ob tsob txiv nplais thiab ib tsob xub tshuaj pem mas siav mas npua teb noj heev, ob tsob txiv nplais mas npua teb noj heev ces neb nyob no tso, kuv lam mus xyuas seb ob tsob niag txiv nplais pem puas happy, yog tsis happy ces kuv lam mus xyuas seb puas muaj npua tej noj li cas thiab ho mus xauj seb tsob xub tshuaj puas muaj mab tej noj li cas. Yog tsis noj no ces kuv los ces peb cuab nquab xwb, ho yog noj no ces niam no neb cuab neb ua ntej tso kuv nyob pem li ib hmos tej tag kis kuv mam los na no ces ua li no ces tus yawg Nkaj Yias no kwv rab yim teg ces yawg txawm tuaj lawm no. Ces yawg tuaj mus txog rau pem uas Naj Xeem thiab Naj Phua sib tshuam no, ua cas pom muaj ib tsob niag niam no ntawm uas hla plaws Naj Xeem sab tim uas yuav luag lawm Naj Phua tid na yom, muaj ib tsob niag, tsob no mas lawv hais tias cov niag txiv mas los kaus no na. Tsob niag niam no cov txiv mas los kaus no no mas yeej tsis tshua muaj nplooj, muaj ntsis zoo li cov niag taub twg tsawv tawv tuab tuab li ntawd thiab tsis muaj nplooj thiab, kuj ho tsis siab siab thiab. Txi tej lub tej lub txiv yuav luag luaj taub hau nyob ntawd na, luaj nkaus lub txiv mam phaub ntag. Nyob yeej yog nyob raws ntug dej xwb cov txiv no. Ces ua cas yawg Ntsuab Foom, tus yawg uas niam no Nkaj Yias no yawg tuaj txog pem no, yawg hla dhau zog yav pem toj zog pem no lawm, tsob niag mas los kaus mas nyob nrad. Ces yawg ntsia nram tsob mas los kaus mas pom tsob mas los kaus co nto co nto nrad ntag. Yawg mam ua zoo ntsia no, ho tib tug me nyuam yaus tsis loj heev no na, tus no luaj nkaus li cov uas me nyuam yaus 10 xyoo ntawd xwb ntag. Yawg tuaj pem no ntsia tib tug me nyuam yaus taug taug cov ceg txiv mas los kaus nrad, tsob niag mas los kaus yeej tsob niag khab seeb lug tsis muaj nplooj ne yom. Cas pom niag me nyuam yaus taug taug cov ceg txiv mas los kaus nrad npab, ua cas tsis yog muaj neeg tuaj mus txhom ntses tej los yog muaj neeg dhau kev tej es lawv de txiv ho los yog ua cas ne? Nyob ib nyuag qhov deb tsawv pem no thiab, xav hais tias ntshe deb deb es ntsia es ntshe niag me me thiab me li ntawd xwb no ne, ntshe yeej yog cov me nyuam hluas loj ib los yog yeej yog ib tug neeg uas txawj nce ntoo loj txawj nce ntoo lawm no na. Ces yawg maj maj thiab ces thaum ntawd mas hnub twb qaij kiag lawm ne, ces maj maj thiab ces txawm tias tej zaum muaj neeg tuaj txhom ntses los yog nim no tej zaum lawv tuaj mus nrhiav nyuj nrhiav twm li cas es ntshe lawv dhau kev los es ntshe me nyuam de txiv xwb no ces yawg txawm hla dej ntawd tid ces tsis nco xav li thiab no na, tsis nco xav hais tias yog ob tug phim nyuj vais ntawd thiab no na. Ces yawg txawm nce ntawd rau pem saum tsob niag ob tsob, mus xyuas tsob xub tshuaj mas tsob xub tshuaj zoo li siav thiab tiam sis ntshe niam no nws siav ntev lawm ces zoo li poob los thiab tiam sis zoo li poob cov niag tsis tshua qoom cov ntxaib lawm xwb ces tsob no tej zaum tsis khwv mus xyuas ob tsob txiv nplais. Los txog pem ob tsob txiv nplais siav poob pawg lug tiag nas noj dawb vog tiag tiam sis ho tsis muaj npua teb noj no na. Cheem thaum tseem ntxov ces ntshe tsis khwv lawm, peb tsob no ces ntshe tej zaum uas neeg tuaj tuaj thiab ces ntshe tsis muaj npua teb los lawm ces rov qab lawm nram tub ntsuab nkawd xwb, tso es mus nrog nkawd cuab noog xwb ces seb tag kis seb peb ho puas mus rov qab tom uas Pas Xoom, dej Pas Xoom tod xwb, yog tsis mus no ces rov qab cuab nquab li ib hnoob ob hnoob tej ces rov qab xwb no ces yawg niam no, tus yawg Nkaj Yias na yawg txawm rov qab nqis los. Ces yawg thaum yawg los no mas yawg ho tsis yog los txoj qub ke uas taug dej Naj Xees tuaj lawm, ho yawg ho los rau rov qab sab tom Khaib Nyiaj Yeej tuaj, rov qab tom Khaib Nyiaj Yeej los no na. Ces yawg Nkaj Yias los mus txog rau tom Khaib Nyiaj Yeej no mas hais li ntawd mas niam no ntawm Khaib Nyiaj Yeej uas qhov yuav luag ntxees rov qab rau sab nraum lub poov uas lawv pw nraud na, mas muaj ib nyuag qhov thaud lawv ua kub hnyiab, lawv hu ua hav kub hnyiab no na, ua ib lub niag tiaj yeej kub hnyiab ntev ntev los lawm ces qhov niag ntawd mas ua ib lub niag tiaj nyom zoo li tej niag tshav nyuj tshav twm nyuj twm noj zaub na, dob dua. Ces yeej cov ntoo uas kub hnyiab es sawv qhuav tsis tau vau los yeej muaj cov niag sawv niam no nqha nrig, ho cov uas vau los yeej vau dub nciab nciab rau hauv lub niag tiaj no yeej niam no deb deb pem no ces neeg yeej tsis tuaj ces ua lub niag hav kub hnyiab muaj nyom li ntawd xwb no na. Cas yawg Nkaj Yias los yuav luag tshwm rau tom lub hav kub hnyiab tom no, es nqis kiag rau hauv tus, txog ntua hauv tus dej uas yuav luag nce los rau kiag ntawm taw toj nce kiag los rau saum hav kub hnyiab no na yom. Ua cas cia li cuab kiag ib suab saum ncaj ncaj saum hav kub hnyiab saud tuaj ntag no na. Cuab kiag ib suab nkoov zim yog kiag lub suab poj niam cuab npua ntag. O, iu no saud tuaj ntag. Lub tsam thawj lub caij ntawd mas niam no tab tom tav ntua niam no lub caij uas sawv daws pub npua zom zaws es hnub tab tom yuav luag poob tshuav li ib ob vog hlua nyuj ti npoo ntuj lawm xwb ntag no na. Ces ua cas cia li cuab kiag ib suab nkoov zim saud tuaj ntag. O, ua cas niam no tsis yog muaj npua tej tuaj yug me nyuam pem no es ntshe lawv tuaj nrhiav npua ho ua cas cia li lam cuab ib suab npua saud tuaj ne. Mas lub sij hawm ntawd mas lub thaum uas xyoo 1960 no mas ob tug phim nyuj vais no hais li ntawd mas nyuam qhuav hem hem sawv daws, sawv daws hnov cuab cuab npua no mas yog thaum 58 los yog 59 ntawd los xwb no ne, ces nyuam qhuav tau li ib xyoos ob xyoos ntawd los xwb ces tus paub los kuj yeej paub lawm, ho tus tsis paub los yeej tsis tau paub li thiab no na, rau qhov niam no ob tug no mas cov paub, cov lawv paub hais tias yog phim nyuj vais no ces sawv daws paub hais tias yog lauj, koj ntsib lauj no ces sawv daws khiav los yog koj dim los txog tsev no ces sawv daws yeej tsis tham yeej tsis qhia rau leej twg li ne. Tsuas niam no tham tham rau yus tej me nyuam sawv daws hais tias kom sawv daws tuaj ceev faj xwb, txhob tham txhob ncauj ntau, yam no mas tsis zoo tham no ces nyuam qhuav tau ib ob xyoos ntawd xwb ces sawv daws tus paub los yeej paub, tus tsis tau paub cov uas nyob ua ke rau sab Naj Phua los mus rau sab uas niam no Tiaj Xyoob Txias no mas, thiab cov uas tuaj sab Pas Mooj ntawd tuaj no mas cov paub los yeej paub, cov tsis tau paub los yeej tsis tau paub thiab. Ces ua cas yawg Nkaj Yias los txog ntua qhov ntawm uas taw toj ntawd ces txawm hnov cuab ib suab nkoov zim saud tuaj, yog lub suab poj niam ntag. Pab, yog cov Hmoob nram zos los yog cov Hmoob tom Xyoob Txias los yog cov Hmoob tom Huaib Pas Mooj ne, ntshe yog lawv tuaj ua xa nas ze rau no es ntshe lawv cov npua tuaj yug me nyuam es ntshe lawv tuaj nrhiav pob lawm ua cas ho lam cuab npua saud tuaj. Ces yawg yeej tsis tau xoom xais, tus yawg niam no Nkaj Yias no yawg yeej tsis tau xoom xais hais tias tsam yog phim nyuj vais li thiab no na, rau qhov mloog mas lub suab ntawd mas yeej yog lub suab poj niam tiag cuab npua tiag, ces xav hais tias ntshe tej zaum yog lawv tuaj ua xa nas ze rau ntawd es ntshe lawv tuaj mus nrhiav lawv cov npua thiab xwb no na, rau qhov lub caij ntawd mas niam no yog ib tug, yog koj muaj ib tug npua yug me nyuam no mas sawv daws yeej tso xwb ces yeej tuaj mus yug me nyuam deb deb os. Ces yog yus tub los yus yeej tau mus nrhiav pov khawv nkaus, ho lawv tej los lawv yeej tau nrhiav pov khawv nkaus thiab, ces xav tias ntshe yog npua tuaj yug me nyuam ntshe lawv tuaj nrhiav xwb thiab no na. Ces yawg txawm tsis nco ceev faj thiab ces yawg txawm nce kiag los txog ntua tshwm plaws saum hav kub hnyiab saum no. Ces lub niag hav kub hnyiab ntawd mas yeej tsis dav dav os, ua li hais ntawd yeej tseem nws kub hnyiab tas li ntawd tiam sis yeej tseem tshuav muaj li plaub tsib tsob ntoo yeej sawv ncau ceg nqha nris na. Cov niag no ceg mas yeej kub hnyiab tas tiam sis mas cov ntoo yeej tseem sawv, ua tej tsob tej tsob niag tsab ntoo yeej tseem sawv ntsia ntsoov ntsoov saum lub niag kub hnyiab saum no. Ces ua cas yawg Nkaj Yias los tshwj plaws saum no xwb ces hnov cuab kiag ib suab kiag ntawm yawg Nkaj Yias ntawd tuaj tom ntej zog uas tom cov tsab ntoo tom no xwb ntag no na. O iu nkoov zim tom no tuaj ua lub suab poj niam no na hais li ntawd. Cuab ib suab nkoov zim tom no tuaj, suab no suab thib ob lawm. Yawg mam li ua tib zoo ntsia zoo zoo xav hais tias yog leej twg tuaj mus nrhiav npua, leej twg tus poj niam tuaj mus nrhiav npua los yog ua cas na, mam ua tib zoo ntsia no, ho, tib tug luaj nkaus li cov me nyuam yaus 10 xyoo ntawd xwb ntag. Taug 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 puag saum ib tsob ntoo, cov niag no, niag tsab ntoo kub hnyiab ntawd na yom, taug taug puag saum cov ceg ntoo saud. Yawg tuaj tom no ntsia mas yog nkaus tus me nyuam yaus xwb ntag no na, yeej tsis deb heev thiab. Lub niag no hav kub hnyiab ntawd mas heev kawg los thaj tsam li peb plaub lub qua tsev ntawd xwb ntag no na. Ces o, ua cas tsob niag tsab ntoo ntawd tsob niag nqha nrig khab seeb lug, niag no ua tsob niag tsab ntoo kub hnyiab li ntawd, xyov yus neeg laus kiag xyov yus nce puas tau. Tiam sis ua cas tus me nyuam yaus saud es ua cas taug tsob tsab ntoo saud cuag liab cuag cuam li. Taug nws taug mas nws taug saum yav qaum, ua tus ceg na mas nws taug saum yav qaum ceg saud xwb no na. Taug mas npaum nkaus li koj mus kev xwb ntag lauj, tsis qaij tsis ua cas tsis tuab qhov twg li ntag no lawm. Hau, tus tod mas ntshe tsis yog neeg lauj. Neeg mas yeej tsis lam taug tau tus ceg tsab ntoo ntawd tus npaum ntawd ib sim neej li. Tus liab tus cuam twb xyov taug puas tau tus npaum li ntawd na. Sawv ntsug li koj li neeg mus kev ntag, nws ho tsis yog khoov li niag no plaub txhais tes plaub txhais taw tuav li tus liab thiab sawv ntsug li ntawd. Tuaj tom no ntsia yog nkaus tus niag no me nyuam yaus 4 xyoos 10 xyoo ntawd ntag no na. Tus tod mas hais li cas twb hais tsis yog neeg li ntag na. Kav liam kuv txhob taug kev txhob mus chaw do, cia kuv maj mam lug rau sab pem uas niag no qaum hav kub hnyiab pem no es mam mam ntsia seb yog dab tsi tiag no ces yawg Nkaj Yias thiaj li lem hlo rov qab los rau sab pem hav kub hnyiab sab pem no mas ntxhov ntxhov lawm os, nws kub ib nyuag koog ntawd ces do dus ua ib nyuag koog tuaj hav nyom li tshav nyuj ntawd xwb. Muaj li qhov dav mas ntshe dav li peb los plaub lub quav tsev ntawd xwb, ho qhov ntev raws roob ntawd no mas ib nyuag qhov tej zaum yuav ntev nkaus ib lub tshav npas ntawd na. Ces yawg Nkaj Yias lug zog rau sab pem no, qhov ntawd uas txoj kev hla tuaj ntawd rov qab rau sab pem qaum pem no mas kuj tsis deb deb thiab, thaj tsam li peb plaub lub quav tsev xwb thiab. Lug zog los rau pem cov xyoob hmab pem no, yawg mam li mam mam los zaum pem no ntsia no, ua cas niag ntawd niag uas taug taug saum cov ceg ntoo saud na, niag tus phim nyuj vais no na yom. Ua cas yawg Nkaj Yias zaum zoj ib nyuag pliag xwb, pom ncav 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 taub hau zoo li cov qaib yuav qua na, li cov qaib qus es koj mus es niag no nws sawv chaw es nws yuav qua es nws ncav ncav taub hau ntawd na. Pom ncav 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 taub hau ntsia kiag saum ntuj, o, iub no ntag no na, cia li ua kiag li niag no ib tug poj niam cuab npua na yom, mloog, o, lub suab uas kuv hais tias yog leej twg tus poj niam tuaj mus nrhiav npua no. Yog tus no xwb lauj, tsis yog Hmoob tuaj nrhiav npua ho yog tus no xwb lauj, tus no mas ntshe tsis yog neeg na, yog phim nyuj vais li tej laus hais ntawd lauj. Taug cov ceg ntoo no taug tus npauj no mas tsis yog neeg li ntag. Ces yawg Nkaj Yias cia li nkaus hlo rab yim teg ces tuam phov los mus yeej tsis tua li ntag los na. Ces hais li ntawd mas ntshe tus phim nyuj vais no nws yeej tsis tau pom yawg Nkaj Yias thiab os. Rau qhov yawg Nkaj Yias ho xub hnov nws ua ua ntej ces yawg cia li lug los pem no xwb ces ntshe ua li hais ntawd lub chaw uas ntawm hav kub hnyiab uas Khaib Nyiaj Yeej no no mas nws yog ib lub tiaj nram dav raug tshav ntuj thiab ces ntshe tus tsiaj no hmo no ces ntshe nws los nyob qhov no ntes tshav thiab los quaj los cuab npua li ntawd no na yom. Ces yawg Nkaj Yias cia li tuam phov los mus rau nram chaw ces tab tom los txog nram no ces ob tug uas niam no, tus tub Ntsuab Foom no na, tus tub Ntsuab Foom no thiab tus Kum no, tus tub Kum no nkawd tab tom niam no cuab tau ob pob tawb nquab. Yawg Nkaj Yias tuaj lawm xwb ces nkawd twb cuab twb rub vas mag ob pob tawb nquab ces teb cov nquab ntsuab nquab liab ciaj ciaj zoo zoo nkauj xwb no na, nti plig plawg hauv tawb xwb ces yawg Nkaj Yias maub rig ruag rig ruag los ces yawg ho tsis yog los txoj kev uas taug dej Naj Xees los yawg ho los rau saum niam no sab Khaib Nyiaj Yeej los thiab tiam sis hais li ntawd mas Niam no ywj Nkaj Yias cia li los pom li ntawd ces yawg cia li tsis yog raws kev los ho maub tsoo hav fab los xwb na yom, ces maub rig ruag rig ruag los ces los txog ntua ntawm chaw ces, Au, txiv Nkaj, koj twb los los? Txiv tsis siav los ua cas koj txawm siv los, koj tsis zov txiv koj txawm siv los? No mas tus yawg Nkaj Yias no no mas yog tus hlob Ntsuab Foom no hu no mas yog phaj txiv yog txiv ntxawm no na yom. Tiam sis tus yawg Nkaj Yias no thiab hlob Ntsuab Foom nkawd no mas ib tug ua ib tug ntej tsis ntau xwb. Ces tiam sis tus niam no yawg Nkaj Yias no mas yog phaj txiv xwb no na. Txiv siav thiab tiam sis ntshe neeg tuaj tuaj es ntshe npua tsis los, ntshe npua ntshai npua tsis los lawm los xyov ua cas xyoo no ho tsis pom npua noj. Ces ua no, tub Ntsuab thiab tub Kus, txiv los tsis siav thiab niam no neb twb ho cuab mag ob tawb ko lawm ces coob lawm thiab ces ua no, hmo no peb rov qab lawm nram uas qub teb nram kuv qub teb tso peb mus pw nrad ntaus nas xwb, tso es lwm zaus yog txiv tej siav li cas los mam tuaj no ces, hlob, uas txiv Nkaj, nquab coob lawm, nquab coob, txawm txiv tsis siav los peb pw ib ob hmos cuab nquab tso pom. Kuv hais tias mus ces mus xwb mas tsis pw, tsis pw, neb twb cuab mag ob tawb ko ne, tseem cuab npaum cas ntxiv thiab, lwm zaus mam tuaj cuab, yuav cuab los lwm zaus mam tuaj cuab kom txiv tej siav tso tuaj ces ho tau niam no yos me ntsis thiab, cuab nquab xwb ces tsis qhuas thiab ces peb mus nram kuv qub teb tso mus ntaus nas thiab ib hmos thiab ces rov qab xwb. No mas tus yawg Ntsuab Foom no thiab tus uas hlob Ntsuab Foom no thiab tus tub Kus no no mas nkawd tsis paub na yom, nkawd cuab nkawd nquab nram no xwb ces yawg Nkaj Yias cia li los hais li ntawd xwb ces nkawd tsis paub tias yawg Nkaj Yias mus ntsib tus phim nyuj vais ntawd es yawg thiaj li tsis pw no na. Ces ob niag tseem cav cav yawg Nkaj Yias ntawd xwb, yawg Nkaj Yias nkaus hlo phov ces thaum ntawd mas twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag los yog na. Yawg Nkaj Yias nkaus hlo phov ces thau kiag teeb los xuab kiag ces mus lawm, yuav mus ces mus, tsis mus ces neb nyob ces neb nyob neb xwb lauj no ces tus hlob Ntsuab Foom no no mas nws yeej yog ib tug neeg laus taws lawm thiab ne yom, ces yawg saib zoj, o, zoo li txiv Nkaj txawv kawg, ntshe yawg pom dab tsi ntag na, tus yawg pom dab tsi txawv yawg tsis tau luag yawg thiaj kom peb Hmoob mus tsev ntag. Thaum ntawd ces hlob Ntsuab Foom cia li khaws nkaus phom thiab khaws nkaus tawb noog ces cia li hais rau tub Kus tias, Tub Kus, khaws koj tawb noog tso, yawg Nkaj tsis kam pw lawm ces mus tsev, mus tso lwm zaus yuav tuaj mam tuaj no ces ob niag cia li khaws nkaus noog ces tuam phov los ces cov niag khiav los mus ces yawg Nkaj Yias ces dhia yuav xwb no na hais li ntawd. Ces cov niag sib caum sib caum los mus ces los tshwm rau pem nram yawg Tshuas Tshaj teb. Tshwm nram no ces tab tom yawg Tshuas Tshaj, tus yawg Tshuas Tshaj no no mas nws yog ib tug uas txiv neeb thiab no na, yog ib tug txiv neeb txawj txawj neeb thiab txawj txawj khawv koob. Tus yawg Tshuas Tshaj no cov neeb mas yog cov neeb xob uas neeb thiab hauv liab ib ntag no. Ces tus yawg Tshuas Tshaj no mas tsoom mloog sawv daws thov zam txim yuav muab hais lo lus siab nej cov laus uas nej kov cov tshuaj toj siab no. Tus yawg Tshuas Tshaj no no mas nws yog nws txawj txawj ua neeb thiab ho yog ib tug neeg kov kov cov tshuaj toj siab no haum yeeb thiab ces yawg Tshuas Tshaj ces yeej tsis tshua nyob nram zos li os, yeej nyob pem lub caij ntawd mas nyob rau hauv Phwv Thav thiab hauv Naj Xees ntau xwb, thiab tuaj mus nrog cov Hmoob uas tom Xyoob Txias tiaj Xyoob Txias tod lawv ua teb yeeb rov qab rau sab uas niam no lawv hais tias hav Txawj Yob ntawd na yom, mas tus yawg Tshuas Tshaj no no mas nws yeej tsis tshua coj poj niam nrog nws li os. Pw pem teb no mas feem ntau mas yeej yog nws ib leeg ib leeg xwb na, mas txhuv tas mas mam li rov qab lawm nram zos xwb. Tej thaum yog ua tau nplej ntau no ces yawg yeej ua qhov txos yawg yeej nyob yawg pem teb lawm, tsheej tog hli li mam los tsev li xwb os. Ces lawv los txog rau nram yawg Tshuas Tshaj teb no no ces niam no thaum lawv tuaj los yawg Tshuas Tshaj yeej tseem nyob thiab, thaum lawv uas niam no los ntawd los hmo ntawd yawg Tshuas Tshaj yeej tseem nyob thiab yeej tseem rauv rauv taws thiab ces yawg Tshuas Tshaj pw ntawm teb ntawd ces mus, Tub Ntsuab thiab Tub Kus mus, peb mus nrog yawg Tshuas Tshaj pw xwb, kav liam tsis mus nram kuv teb no ces yawg Nkaj Yias yawg yeej paub hais tias yawg Tshuas Tshaj mas yog ib tug neeg txawj khawv koob thiab yog ib tug txawj neeb, txawm mus nram zos los yeej yog muaj dab tsi ces yeej kawg tau tuaj raws yawg Tshuas Tshaj thiab no ces tuaj phov rau nram yawg Tshuas Tshaj tsev ces kuj tsis tham dab tsi li. Hlob, peb mus yos hav zoov los lig thiab tsaus ntuj thiab ces qhov no nram zos los tshuav deb thiab ces thov koj tso peb nrog koj pw ib hmos tso, tag kis sawv ntxov peb mam mus tsev. Pw los pw xwb mas, kuv twb nyob no ces nim no lig ces kav tsij los nrog kuv pw, ntshe niag tsev phem phem ntshe nej cov me nyuam nej tsis pw xwb. Pw los pw es kav tsij los pw so, tag kis kaj ntug yuav mus los mam mus no. Cov niag cia li los nrog yawg Tshuas Tshaj pw ces los pw hauv yawg Tshuas Tshaj tsev ces yeej tsis tham dab tsi li no hmo ntawd na. Tus yawg Nkaj Yias no na, Cia li los pw ib hmo ua hmo noj tag ces los pw ib hmo kaj ntug ces tag kis ces cov niag cia li los tsev ces yawg Nkaj Yias los yeej tsis qhia rau yawg Tshuas Tshaj li thiab lauj, tsis tham rau uas tus yawg Ntsuab Foom no nkawd li thiab. Ua li hais ntawd yam no ces yeej tsis zoo tham thiab ces yeej ntshai thiab ces tsis tshua xav tham thiab ces yeej tsis tham li os. Ces lawv los pw ib hmo hauv yawg Tshuas Tshaj tsev muab tau muaj li tsib tug rau tus nquab rau yawg Tshuas Tshaj xwb ces nej mus cuab qhov twg, cuab pob pem khaiv nyiaj yeej, pem poov khaiv nyiaj yeej pem no ces cov niag cia li muab tau tsib rau tus nquab ntawd rau yawg Tshuas Tshaj xwb ces lawv txawm cia li los lawm no na. Ces twb los txog rau pob nram zos Xub Phua ntawm no ces tus niam no Tub Kuv no mas kuj tsis nug tiam sis tus hlob Ntsuab Foom no thiaj txawm nug yawg Nkaj Yias tias, Txiv Nkaj, nag hmo koj cia li los niam no maub los cia li kom peb maub los tsev tsis pub peb pw pem hav zoov pem, yog koj pom dab tsi? Ub, Tub Ntsuab ntshai ntshai tsis tau tham qhia rau nej, tiam sis twb los txog nram zos no lawm ces kuv lam muab tham rau koj na, koj nug kuv lam tham rau koj, tiam sis koj txhob ncauj ntau os, txhob coj mus tham rau tom tej os, wb ob txiv tub ces wb paub xwb na. Yam no mas tsis zoo tham deb na. Nag hmo ces kuv mus nraum uas niam no Naj Xeem thiab Naj Phua sib tshuam ntawd mus xyuas ob tsob txiv ntawd tag ces kuv los ces cuab nkoov zim cov poj niam cuab npua pem uas hav kub hnyiab pem tuaj tiag tus. Kuv xav hais tias ntshe yog leej twg tuaj mus nrhiav npua xwb no, kuv txawm tsis nco ceev faj cas kuv nce los txog saum hav kub hnyiab no, tus niag luaj nkaus tus me nyuam yaus taug cov ceg ntoo, cov tsab ntoo ntawm hav kub hnyiab ntawd taug tus yees cuag li yus mus kev xwb. Kuv mas ntsia zoo zoo mas los nkaus pem no ntsia zoo zoo no, niag uas cuab npua es kuv xav tias yog poj niam Hmoob tuaj mus nrhiav npua ntawd na, yog niag niam no tus ntawd na tus na. Tus niag me me xwb tiag, luaj nkaus li cov me nyuam yaus 10 xyoo xwb tiag, taug cov ceg ntoo tsab ntoo qhuav saud tus yees cuag yus mus kev xwb mas. Tus no mas kuv xoom xaim hais tias ntshe yog phim nyuj vais na tus na mas. Lam tham li no qhia rau koj ua tub li no xwb es txhob coj mus tham tom tej cia wb ob txiv tub paub xwb. Ces yawg Nkaj Yias thiaj tham li no qhia rau yawg Ntsuab Foom ces, o, yog tiag lauj, ntshe yog phim nyuj vais tiag no ces nkawd yeej tsis tham rau tom tej li thiab, yeej tsis tham rau cov kwv tij li thiab, nkawd ob txiv tub no nkawd yeej paub hais tias sab pem no mas muaj tus ntawd lawm, tiam sis yeej tsis tham rau leej twg li thiab ces nyob nyob tau muaj hais li ntawd mas hais li tus yawg Tshuas Tshaj no tham na, mas yawg Ntsuab Foom lawv los mus lawm tau muaj li plaub tsib hnub xwb ces yawg Tshuas Tshaj niam no txawm xav tias, cov niag hluas tuaj mus cuab tau nquab coob npaum ntawd mas tej zaum lub poov pem tau muaj nquab coob ces kuv npaj xub tso kuv sim, tsis muaj vas ces kuv sim mus zov tua seb, sim mus zov tua seb puas tau li niam no kaum tawm tus plaub tsib tug tej los noj no ces yawg Tshuas Tshaj txawm npaj ces yawg Tshuas Tshaj thiaj txawm tuaj mus tua nquab zov nquab hauv poov pem uas khaib nyiaj yeej pem no no na, mas lub poov pem no no mas yawg Tshuas Tshaj lawv los lawv yeej puav leej pom tib si os, tiam sis ua li hais ntawd os, niam no, niag yog yus tsis muaj vas ces yus thiaj tsis tuaj xwb, yog nyob li cov muaj vas lawv tuaj mas cuab maj maj na. Ces yawg Tshuas Tshaj npaj yeej tsis npaj, yeej tsis nqa phom li no, hais li ntawd na, nqa teb rab niag hneev taub thiab zov tau ib pob niag xub muaj li, ntshe yuav muaj li 30 40 tawm tus thiab no na. Ces yawg Tshuas Tshaj txawm tuaj ces tuaj mus zov nquab hauv poov no ces tuaj mus txog ces thawj hnub ntawd mas yawg Tshuas Tshaj tua tau muaj li peb plaub caug tus, teb cov nquab ntsuab nquab liab xwb thiab no. Ob, nquab tshuav coob ces txhob rawm mus tsev, txhob rawm mus tsev tso, tag kis zov ib hnub ntxiv tso mam mus no ces hmo ntawd ces yawg Tshuas Tshaj txawm tsis hais tias txhob mus pw saum hav kub hnyiab thiab ho txawm hais tias lub poov nyob hauv no ces txhob pw hauv no, tsam kuv rauv rauv taws ces tsw pa taws ntshawb rau tej no ces tag kis nquab tsis los lawm ces kuv nce mus pw saum tiaj saud, saum laj saud no ces yawg Tshuas Tshaj txawm nce tuaj mus rau saum hav kub hnyiab, hais li ntawd mas kuj tsis tau txog hav kub hnyiab thiab tiam sis yeej ze no na, saum ib nta roob saum no lawm ntag no ces txawm nce los pw saum no no ces los txog ces txawm los ua hmo noj, muab cov niag nquab dob ces ua hmo noj ces twb muab cov nquab uas yawg Tshuas Tshaj tua tau muaj li peb plaub tug muab ua noj ntawd ces twb muab dob tau muab tseev tau tag ces txawm muab coj los ci no ces hais li ntawd mas cov nquab rog rog thiab ne yom ces nyuam qhuav muab cuam kiag txhiab kiag tib pliag zoj xwb ntag, cov roj npau txhij txhej ntawd xwb ntag ces ua kiag ntawm yawg Tshuas Tshaj ntawd saum hav kub hnyiab saud tuaj ntag los na. xib khooj khooj no saum tuaj ntag. Mloog, pab npua teb ho, npua teb los cua txiv kiam roj ho los ua cas ne? Ces xav zoj hais tias tsam yog npua teb tsis nqa phom thiab ces tsam yog npua teb no ces yog tsuas tshaj txawm thau zoj tau muaj li peb plaub tug xub los ces hais li ntawd mas tus yawg tsuas tshaj no no mas nws yeej muaj ib co niag, nws yeej ntim tau ib lub niag txwm, muaj cov niag uas xub tshuaj na, cov niag kua mis xub tshuaj na. Thaud mas cov laus ua xub tshuaj mas nim no kuv zaj xyooj los kuv kuj tsis paub hais tias cov laus thaud lawv ua xub tshuaj xyov ua li cas na, tiam sis raws li tus tham rau kuv no mas hais tias lawv sab Naj Phua no no mas thaud mas cov laus ua xub tshuaj no mas yog lawv mus txiav mus txo cov kua mis ntawm cov ntoo xub tshuaj ces cug los ces koj yuav muab rau phov los koj cia li muab lub mos txwv rau rau hauv xwb. Ho koj yuav muab ua xub tshuaj ua hneev li tej laus tias hneev xub tshuaj los koj cia li muab cov xub rau rau hauv xwb ces tua ces raug ces yeej nim no cov kua mis uas xub tshuaj ntawd mas nws muaj taug ces yeej tau yeej khev li no. Lawv cov laus thaud lawv nyob rau sab Xu Phua no mas lawv ua xub tshuaj mas lawv ua li no no na, raws li tus tham rau kuv nws hais. Ces yawg tsuas tshaj saib zoj tsis nqa phov tuaj ces yawg thiaj li thau kiag tau yawg lub niag txwm uas ntim cov niag kua mis xub tshuaj hauv los ces muab tau peb plaub tug xub los mus rau tsuag rau tsuag rau tag tsam yog npua teb ces tau tua no ces yawg nyuam qhuav muab kiag nim no cov niag xub ntawd los mus pleev tsuag tsuag pleev tsuag tsuag cov niag roj kua mis xub tshuaj ntawd tag nrho xwb ces ua cas txawm siv pauv kiag ua zoo li me nyuam kauv ua na, feb feb ua li koj tshuab nplooj es nrov txej nrov txej ntawd na yom. Cia li pauv kiag ua muaj li peb plaub suab kiag ntawm uas yawg tsuas tshaj ntawd, qhov ntawd mas ho tsis yog ua saud tuaj los ho ua kiag ntawm yawg ntawd rov qab rau sab tim uas vos hav uas yuav rov qab los rau sab nraum dej pas xoom los no lawm. Ces cia li pauv kiag ua zoo li me nyuam kauv ua tim no tuaj, pab muaj kauv los ze thiab ho ntshe muaj txiv kauv los noj txiv ze no thiab los ua cas ne. Xav hais tias ntshe nim no nyias muaj nyias ib tug no na, xav hais tias ntshe yog kauv thiab npua teb los yog ua cas los ze yawg ntawd no na. Ua cas tag nrho lub suab uas zoo li me nyuam kauv quaj ntawd xwb txawm sis rov qab ua kiag zoo li maum npua qhuav ua saum uas hav kub hnyiab saud tuaj ntawd lauj. Zeb, zeb, no li koj muab ib tug maum npua puav rau tej ces kaum ia koj nim no xuas qw phob ntawd na. Zeb, no saud tuaj ua muaj li peb plaub suab saud tuaj thiab ntag no na ces, o, lam mus nyas pob tsis mus tsam ib pliag cia li sib sib tog es cia li khiav ne. Ces yawg nim no tshua tshaj nyuam qhuav xav zoj hais tias ntshe yuav mus nyas no xwb ua cas tag nrho lub suab uas ua li npua sib tog saud tuaj xwb, li koj ntaus ib tug npua saud tuaj xwb ces ua kiag tom tw roob uas yuav rov qab nqis rau tom Naj Xeem tod tuaj ntag na. Cuab kiag nkoov zim li yawg Nkaj Yias hais li poj niam cuab npua ntawd ntag. O, iu no tod tuaj ntag, koj mloog mas lub suab meej meej yog ib lub suab poj niam cuab npua ntag. Hnov kiag lub suab no, o, tej zaum kuv tuaj pw qhov no tej zaum kuv ua dab tsi rau tej tim tswv qhov no tsis nyiam ntag na. Paub zoj xoom xais kiag hais tias tej zaum yog ib tug dab tsi los ua rau nim no yus lawm ntag no na yom. Ces yawg tshua tshaj txawm nim no thau hlo tau yawg pob mov los ces yawg thiaj nim no tshuav ib qho niag qub zaub thiab ces yawg thiaj muab qhov niag qub zaub ntawd los thov tsuag tsuag thov tsuag tsuag tag nrho ces zoo li thaum yawg tshua tshaj thov tag nrho ntawd ntev li koj noj tag ib pluag mov ntawd ces txawm ntsiag no, tsis hnov ua lawm no na. Ho ua ntej ntawd no mas ua tag nrho lub xwb ces ua kiag lub tuaj ntag, tiam sis yawg tshua tshaj thov tag nrho li no ces txawm ntsiag ces txawm xav tias o, tej zaum kuv tuaj ua li no ntshe tej tim tswv tej tsis nyiam, kuv tsis ceeb toom rau luag ntshe luag tsis nyiam ntag. Ua cas nyuam qhuav nim no xav zoj li ntawd xwb ces txawm siv ua kiag tuaj kiag ib nthwv cua tuaj voob nkaus rau yawg tshua tshaj lub qhov cub ua pa ua plua tshauv ya dawb vog cuag kab npauj nceb ntawd na. Ua cas txawv ua luaj, cia li lam tuaj ib nthwv cua li no tuaj ne, tuaj voob nkaus rau kuv lub qhov cub li no. Xav zoj hais tias o, ntshe tsam teb chaws no lam muaj cov niag liab nrov pob, lam muaj phim nyuj vais pob. Nyuam qhuav xav zoj tau li no xwb txawm siv rov qab ua kiag ib nthwv, nthwv thib ob no mas muaj ceem no na, teb voob nkaus rau yawg tshua tshaj lub qhov cub pa tshauv plua tshauv ya dawb vog voob tag nrho rau yawg tshua tshaj cov mov ntawd ces o, tej zaum yog li ntawd na, tej zaum kuv ci cov noog no ntshe phiv li ntawd na, tej zaum tus no mas yog phim nyuj vais li ntawd na. Ces xav zoj tau li ntawd xwb ces ua kiag tom uas tus roob tod uas yuav lawm tom dej Nas Xees tod tuaj dua thiab ntag lauj. Xib khooj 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 no tod tuaj ntawd, ua kiag tom qhov uas nws tshuab cov cua muaj muaj ceem tod tuaj na yom, ces cia li ua nrov ruag tod tuaj, tag nrho lub suab uas ua zoo li npua xiv tod tuaj na, tag nrho ntawd ces cia li ua nrov ruag npaum nkaus li koj nim no tso ib lub nim no pob zeb los yog ib ya tog qws rau saum cov ntsis ntoo loj loj saum es nrov ruag rau hauv xwb ntag no na. Yog ntag tej zaum kuv ci cov no phiv ntag no ces yawg Tsuas Tshaj thiaj li txiav tsuag tsuag txiav tsuag tsuag tau ib pluaj xyoob hmab, phua tsuag tsuag phua tsuag tsuag tau ob pluaj ncau xuas ob pluaj tawv xwb no na. Hais li tus yawg Tsuas Tshaj no hais no tsis yuav cov hlwb no, xuas pluaj tawv xwb no. Ces yawg Tsuas Tshaj thiaj muab kiag tau ob pluaj ncau ntawd los fiab tsuag tsuag qhaib tsuag tsuag qhaib tsuag tsuag tau ib tug zoo li tus tshim, tiam sis hais li ntawd mas yog tus nyuj no, tiam sis maj maj lawm ces fiab tsuag tsuag ua rau dig tsuas pom hais tias kom muaj kub muaj tes muaj taw xwb, muaj taub hau ntawd xwb no ces yawg Tsuas Tshaj fiab tsuag tsuag fiab tsuag tsuag tau ib tug xwb no na. Hais li ntawd tsis yuav ntau no na, tus yawg Tsuas Tshaj no hais no. Mas tus yawg Tsuas Tshaj no no mas yawg yeej txawj cov khawv koob no thiab no tsoom mloog sawv daws, yeej txawj, yawg yeej txawj cov khawv koob nyuj ciab npam vas. Thaum lawv nyob rau sab Txawj Yob ntawd mas yeej muaj ib tug hem hem sawv daws thiab ces tus yawg Tsuas Tshaj no mas lawv yeej kawm kawm ntawm cov pub thawj nyob sab Vas Luam uas nim no nyob rau sab Loob Xas ntawd na, mas tus yawg Tsuas Tshaj no yeej kawm tau cov khawv koob thaum ntawd tib si lawm no na. Ces yawg Tsuas Tshaj fiab tsuag tsuag fiab tsuag tsuag tau ib tug nyuj ncau ntawd xwb ces yawg txheev kiag tso plhuav tuaj mus xwb ces hais li ntawd mas ntshe tsis raug no na. Xuj uas yawg Tsuas Tshaj tua no na, ntshe tsis raug no, tiam sis ntshe yawg Tsuas Tshaj tso tuaj mus ces ntshe nws yeej ntshai thiab na, rau qhov deb ne. Thaum yawg Tsuas Tshaj tua ntawd mas tseem yog nws tseem quaj pob tom tw roob uas yuav rov qab rau tom uas Naj Xees tod tuaj ces deb ces ntshe tus tsiaj no, tus nyuj no nws tuaj mus ces ntshe tsis txog. Tiam sis ntshe tus tsiaj no paub tias o lawv txawj no ces ntshe nws cia li ntsiag no hmo ntawd. Ces yawg Tsuas Tshaj tso plhuav tuaj mus tsis ntev xwb ces kuj tsis hnov raug tsis hnov ua cas li, tiam sis tus tsiaj ntawd cia li ntsiag lawm no ces o lub teb chaws no muaj niag no thiab ces kab lias tsis pw lauj, noj hmo tsuag tsuag tso rov qab xwb, qhov no nram teb kuj cav tsis deb deb thiab ces rov qab xwb tso, ib leeg xwb thiab tsis muaj phom thiab ces yuav tuaj los lwm zaus muaj phom nqa phom tej zoo tuaj mam li tuaj lauj, ib leeg xwb ces tsis tau luag, nqa hneev xwb ces tsis tau luag no mas. Tus yawg Tsuas Tshaj no no mas raws li tus yawg Tsuas Tshaj no hais na mas, tos yawg ho tsis tau luag pw thiab los yawg yeej txawj cov ntawd thiab, tiam sis mas yuav yog koj ncaj tus tsis heev no, hais li ntawd na, yog koj ncaj tus heev es nws heev dua koj lawm no ces yog koj tsis muaj phom no ces koj yeej tsis tshua tau luag thiab no na. Ho yog koj muaj phom no mas, niam no hais li tus yawg Tsuas Tshaj hais no mas cov khawv koob ntawd mas koj xam maj ua tau rau mos txwv tej tua tib si thiab. Yog koj tsis muaj phom mas koj thiaj ua rau tej nyuj ciab tej uas nyuj ncau ntawd xwb, yog koj muaj phom koj ua rau mos txwv no mas tseem muaj zog dua koj ua rau cov nyuj ntawd no na, raws li tus yawg Tsuas Tshaj no tham. Xuj no tsis nqa phom thiab ces rov qab lauj no ces yawg noj hmo tsuag tsuag tag nrho xwb ces yawg cia li rov qab los ces tom qab no yawg Tsuas Tshaj kuj rov qab tuaj tuaj nqa phom tuaj tuaj pw kuj tsis ua cas thiab, ntsiag to thiab no na, kuj tsis los hem yawg Tsuas Tshaj thiab. Lawv cov uas lawv tuaj tuaj los muaj qee pab mas yeej tseem hnov hnov cuab npua no na, hais li ntawd. Yeej tsis niam no zoo li nws kuj tsis los ua rau yus kom heev li nws txhob txwm, tiam sis yus yeej tseem hnov nws cuab npua pog tim tej taw roob tuaj thiab no na. Tiam sis tus yawg Tsuas Tshaj no tuaj no mas nws yeej tsis los hem tsis los ua cas, tsis ua rau yawg Tsuas Tshaj hnov li no, ces ntshe nws paub hais tias yawg Tsuas Tshaj txawj no ces ntshe nws cia li tsis kam los thab yawg Tsuas Tshaj na. Ces twb hais li ntawd mas tus phim nyuj vais no twb yeej hem cov Hmoob uas lawv nyob rau sab Xu Phua thiab qee pab uas lawv tuaj sab Huab Pas Mooj ntawd tuaj thiab cov uas kuj muaj cov tuaj sab Naj Yuam tuaj. Lawv tuaj tuaj mus yos ze rau sab no no mas kuj tsis hem thiab, kuj yuav kom nws ua heev li uas nws txhob txwm los hem yus los yog nws yuav tos yus nws kuj tsis ua thiab, tiam sis koj yeej hnov no na. Tej thaum koj tej hmo twg los yog tej tag kis twg koj zov zov nas puag pem tej taw roob loj loj mas tej thaum mas hnov cuab npua, hnov ua li poj niam cuab npua kiag ntawm koj ze ntawm koj cheeb tsam koj nyob ntawd los yeej muaj, ho tej thaum mas koj nyob tim no hnov ua puag tim sab roob sab tid tuaj los yeej muaj. Sawv daws yeej hnov hnov puag thaum uas xyoo 1958 los yog niam no 56 los yog li cas ntawd los mus ti nkaus rau xyoo uas 90 tawm 96 los yog li cas ntawd no na. Ces tom qab no mas ntshe ua li niam no raws li cov Hmoob nyob rau Xu Phua hais na, mas tom qab no ces ntshe cov Nplog nyob rau Hav Ywb ntawd na, cov Nplog nyob rau sab Hav Ywb no lawv tuaj tuaj tau ces ntshe lawv muaj cov txawj ces ntshe lawv tuaj tua tau los xyov yog ua cas li no na. Tiam sis tom qab thaum niam no xyoo 90 tawm ntawd los es cov Nplog nram Hav Ywb nrad lawv tuaj tuaj mus cuab ntses thiab lawv tuaj tuaj mus muag ntses sab pem no no mas niam no txij ntua thaum ntawd los ces cia li tsis hnov tus cuab cuab npuas ntawd ua lawm no na. Mas raws li cov Hmoob nyob rau sab Xu Phua thiab cov uas nyob rau sab Huab Pam Mooj no no mas lawv hais tias xoom xaim mas ntshe yog cov Nplog nyob Hav Ywb ntawd lawv tuaj ces ntshe lawv muaj cov txawj ces ntshe lawv tuaj tua tau lawm no. Tiam sis kuj yeej tsis muaj leej twg paub li thiab hais tias xyov yog niam no cov Nplog nrad lawv tua lawm los xyov yog hais tias nws nyob nyob lub teb chaws ntawd txaus ces ntshe nws nrhiav tsis tau noj ces ntshe nws tawm mus rau lwm qhov los kuj yeej tsis paub li thiab. Sawv daws tsuas paub hais tias dhau thaum cov Nplog lawv tuaj tuaj ntawd los tas ces cia li tsis hnov tus tsiaj no cuab npuas lawm no xwb no na. Yog li no ib tsoom phooj ywg los yog kuv tsoom fan sawv daws, zaj hnub no ces kuv zaj xyooj tsuas muab tham los xaus cia li no xwb. Es zoo siab ntau thiab ua tsaug rau nej cov uas los koom nrog kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no. Es hnub no ces kuv tsuas los ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb, peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.